de principio de incertidumbre, patria profunda. Escucha al ángel, al ángel de alabastro que mira desolado hacia la piedra con una mano puesta en su mentón de sombra. Ungido por la dulce tristeza de los días y su verdín doliente, con la otra mano pide silencio al visitante. Mira la piedra muda. De ella sube el recuerdo como dicen que sube, desamparada y sola, la niebla de los lagos lejanos por la noche. En la cueva, el solsticio suena a flautas y a huesos, a una música sorda de fósiles en sombra, mientras un hombre sueña, con un lugar de espejos y un corazón de aceite, con vidrios rotos, rostros, y sueña, que es un sueño.